Pijatan ampuh usir batuk, pilek, flu, batuk, hidung mampet, badan mulai meriang, tanda-tanda flu datang nih. Tapi tenang, nggak selalu harus buru-buru minum obat, ada cara alami yang justru lebih manjur. Pijat titik refleksi. Iya, cukup dengan sentuhan lembut di titik-titik tertentu, lakukan secara rutin, selama 2-3 menit aja loh. Bisa gunakan minyak kutus-kutus ini agar sirkulasi darah lancar, pernapasan lega, dan tubuh bisa pulih secara alami. Cobain deh, kadang yang kamu butuh bukan obat, tapi sentuhan yang tahu cara menyembuhkan.